Buenas noches. Bueno. Eh, siempre digo lo mismo que ganar o perder, sobre todo cuando lo haces por décimas de segundo, pues es blanco y negro y pero para ello hay muchos tonos de grises, ¿no? Para explicar cómo ha sido el partido. Yo creo que eh se jugó a lo que quiso Valencia durante los dos primeros cuartos y quizás en el tercer cuarto cuarto nosotros estuvimos eh mejor pero en esos tonos de grises para explicar de, de forma general pues todo el partido hay, hay, hay datos que que son importantes como son las pérdidas por ejemplo que nos cuestan acciones cómodas de ellos en, en contraataque el rebote de ataque que también nos hace nos hace daño cuando no hemos capaces de defender la primera opción nos ha faltado quizás en algunos de ellos pues un segundo esfuerzo y yo creo que hay un factor también muy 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 importante que es nuestra falta de acierto en en el lanzamiento de tres puntos. Hacemos 12 32, pero hay muchísimos de ellos que son eh acciones cómodas que quizás eh, nos habrían dado una una ventaja mayor, ¿no? Para afrontar esos minutos finales y luego si hablamos de los últimos minutos, bueno, pues hay un montón de acciones sueltas, ¿no? Un rebote que pierdes, un tiro libre que fallas, una canasta que es fuera de tiempo por, por, por décimas de segundo, bueno, eh, yo creo que el equipo ha hecho un esfuerzo físico importante, importante, después de llevar los partidos y los viajes que llegamos acumulados, es una pena que el esfuerzo nos haya visto recompensado con la victoria. Pasamos a las En un partido que se pierde por una canasta, se acuerda más de una de las pérdidas cometidas o de los rebotes concedidos en defensa. Pues me acuerdo también de los tiros de los tiros eh que hemos sido capaces de generar genaino hemos metido, ¿no? Como decía en la en la valoración hay múltiples detalles que pueden explicar el resultado final. Y se le trabucó en esa última jugada para que se le pusiera el partido por décimos. Que se me trabucó. Bueno, en la última jugada tenemos tres segundos, pusimos el balón en las manos de uno de nuestros mejores jugadores que fue capaz de generar una acción de ventaja. Bueno, creo que la volvería la volvería a repetir. Aunque no pareció pudo faltar algo de frescura último cuarto tras jugar de 48 horas antes. Pues yo creo que no, yo creo que el equipo ha llegado bien para competir que nos olvidamos a veces con un rival que va, me parece que tercero o cuarto en la Euroliga, físicamente es uno de los mejores equipos de Europa, y cuando peor estábamos faltando tres minutos somos capaces de volver. Entonces yo creo que eso indica que, que el equipo físicamente ha estado, ha estado bien. Está claro que es muy exigente el calendario, estos numerosos partidos en ocho días, Pero yo creo que el equipo ha, ha llevado un, un sobresaliente. Si tenemos en cuenta además pues las bajas por lesión, ¿no? que, que nos han vuelto a hacer, a hacer daño y dificultan las rotaciones. En último lugar, en la última jugada, ¿se le puede ver protestar que hay falta sobre casos como de que ha sido la acción? Bueno, pues he visto que yo, desde mi punto de vista, creo que es falta, pero es fuera de tiempo. Cuando le golpea, yo creo que le golpean, pero ya el. el cuadrado está iluminado en rojo el, el tablero por lo tanto es una acción fuera de fuera de tiempo eh, nada que decir